Башкортостанда башкорт теле һәм әдәбияты буенча ел укытучысы билгеләнде. Был исем педагогка нинди бурычлар куя? Һәм эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы башкорт теле һәм әдәбияты буенча ел укытучысы 2024 конкурсы еңүчесе, Баймак районы Искесебай орта мәктәбе укытучысы Азалия Ибраһимова. Һәм Азалия Барскада шулай итеп, еңүдән һәм берничә дәрес үткәреп өлгергәнһегездер. Ничек каршы алды һеҙҙе мәктәп? Гомумән бындай тыгыҙ графиктаны конкурс кадерлек барышында, конкурс барышында яңынан укытып китеү еңелме? Әлбиттә, яңынан туган мәктәбеңә әйләнеп ҡайтыуы бик еңел булды. Уҡыусыларым да, мәктәп коллективы ла, ата-әсәйҙәре лә мине һағынып көткәндәр һәм гөлләмәләр менән ҡаршы алдылар. Ысынлап та балаларымды, уҡыусыларымды бик ныҡ һағынғанмын. Улар менән рәхәтләнеп, ошо көндәре дәрес уҡытып кинәндем. Азалия Барсовна, һеҙ Искесебай мәктәбендә уҡытаһығыҙ, ул яңы төҙөлгән мәктәп. Нисек, ниндәй шарттар булдырылған был яңы мәктәптә? Ысынлап та Искесебай орта мәктәбе уҡыусылары бер йыл инде яңы бинала ҡаршылай. Был мәктәп беҙҙең заманса технологияларға ярашлы төҙөлгән. Һәр кабинеттарҙа ла беҙҙең интерактив панелдар, уҡытыусыларҙың эшен еңеләйтеү маҡсатында компьютерҙар, ноутбуктар барыһы ла булдырылған. Һәм яҡты, йылы мәктәптә беҙҙең уҡыусылар рәхәтләнеп белем алалар. Күптән көтөлгән был мәктәп сағы һеҙҙең өсөн, шулай бит? Ысынлап та күптән көтөлгән мәктәп. Беҙҙең мәктәптә мәктәп 375 уҡыусыға тәғәйенләнеп төҙөлһә, бөгөнгө көндә был мәктәптә 464 уҡыусы белем ала. Бына уҡытаһығыҙ, инде һеҙҙең тәжрибәгеҙ ҙә байтаҡ ҡына, тиҫтә йылдан ашу һеҙҙең эш тәжрибәгеҙ бар. Нисек килдегеҙ был һөнәргә? Был һөнәргә бәлки минең тәүге уҡытыусым Хөсәйенова Кәтибә Зәйнетдин ҡыҙы биргәндер. Беҙ бала саҡтан уға ҡарап, һоҡланып, уның шул хәтлем ғәҙел дәрес биргәненә ҡарап, һоҡланып ултырҙык. Һәм шулай уҡытыусы һөнәрен һайлауҙа минең ҡартатайым ҙур өлөш индергәндер тип уйлайым. Ҡартатайым Күсәбаев Рәфҡәт Яҡуп улы, үҙенең атаһы Рәфҡәт Яҡуп Ғүмәр улы Күсәбаев тураһында бик күп мәғлүмәт бирҙе. Ул инде беҙҙең Искесебай ауылында тәүге совет мәктәбен ойоштороусыларҙың береһе. Һәм атаһының уҡытыусы һөнәренә тоғро булыуы бәлки минең күңелемә уйылып ҡалғандыр тип уйлайым. Бына үҙегеҙҙең тәүге дәресегеҙҙе тәүге үткәргән ул ошо Искесебай мәктәбендә булдымы? Нисек үтте? Иҫләйһегеҙме? Тәүге дәресем минең ысынлап та ошо Искесебай туған мәктәбендә булды. Был һеҙҙең туған мәктәбегеҙ? Туған мәктәбем. Мин тап ошо мәктәптә белем алдым һәм 9-нсы синыфта башҡорт теле дәресе ине. Был дәрескә әҙерләнгәндә, әлбиттә, ул йоҡоһоҙ төн булды, сөнки нимә һөйләргә, артыҡ әйбер әйтеп ебәрмәҫкә, дәресте нисек дөрөҫ методика буйынса үткәрергә икән тип, төрлө уйҙар башыма килде. Һәм дәрес барышында ла уҡыусыларымдың йөҙөнә ҡарап, уларҙың йылмайыуын күреп, дәресте яҡшы үткәргәнем тип уйланым инде. Бына хәҙер инде тиҫтә йыллыҡ тәжрибә менән нимәгә өйрәндегеҙ хәҙер? Шулай уҡ йоҡоһоҙ төндәр үткәрәһегеҙме дәрескә әҙерлек ваҡытында? Әлбиттә, уҡытыусы һәр ваҡыт әҙерләнә, һәр ваҡыт эҙләнә, ижади ҡарашлы булырға тейеш. Бөгөнгө көндә лә мин дәрескә ныҡлап әҙерләнәм. Шулай уҡ пландар төҙөйһөгөҙ? Шулай уҡ пландар төҙәбеҙ, әлбиттә, сөнки әгәр дә уҡытыусы дәрескә әҙерһеҙ килһә, балаларҙы беҙ ҡыҙыҡһындыра алмайбыҙ. Һәм бөгөнгө көндә бик күп заман технологиялары бар. Быға ярашлы беҙ дәрестәребеҙҙе методик яҡтан дөрөҫ ҡороп эшләргә тейешбеҙ. Бына һеҙ ысынлап та әйттегеҙ, бөгөн балаларҙы иғтибарын ситкә йүнәлтеүсе башҡа гаджеттар ҙа бик күп. Һәм бына ошондай шарттарҙа башҡорт теле әҙәбиәтен уҡытыу, туған телде уҡытыу, туған телгә һөйөү, тәрбиәләү ул еңелме? Беҙ ошо кеҫә телефондары, гаджеттар ярҙамында башҡорт теленә шулай уҡ һөйөү уятырға мөмкин. Мәҫәлән, өйгә эштәр биргәндә мин QR-кодтар аша бирәм. Уҡыусыларыма QR-кодтар бирәм. Был QR-кодтарға мөмкин төрлө һылтанмалар ҡуйырға, йәки тиҙәйткесте QR-кодҡа әйләндереп ҡуям да, уҡыусылар QR-код аша инеп, был тиҙәйткесте ятлап киләләр. Шулай уҡ хәҙерге көндә бик күп платформалар бар. Мәҫәлән, Learning App, Учу башкирский язык һәм башҡа. Был платформалар аша шулай уҡ еңел генә итеп өйгә эштәрҙе бирергә була. Һөҙөмтәһе бармы һуң уҡыусыларҙың бына шундай телефон ярҙамында башҡорт теленә ылыҡтырыу һөҙөмтәһе бармы? Һөҙөмтәһе бар, ләкин уның менән мауығырға ярамай.
Бед традицион өйгә эштәр менән, халык ижадына ла нигеҙләнеп, өйгә эштәрҙе бирергә тейешбеҙ. Менә мин һеҙҙең уҡыусыларығыҙҙың һөҙөмтәләре тураһында һорамаҡсымын. Ниндәйҙер олимпиадаларҙа ҡатнашҡандар, еңеүҙәре бәлки барҙыр. Уҡыусыларым минең бик актив олимпиадаларда, ижади ғәмәли конференцияларда актив ҡатнашалар. Һәм уларҙың яратып ҡатнашҡан конкурстарының береһе ул шиғыр ятлаусылар конкурсы. Ысынлап та пандемия ваҡытында бик күп конкурстар беҙҙең онлайн форматта үтте. Һәм минең уҡыусыларым тап ошо ваҡытта үҙҙәрен актив күрһәттеләр. Һәм бының өсөн уҡытыусы үҙе лә ижади ҡарашлы булырға тейеш, сөнки шиғриәткә һөйөү тәрбиәләү ул уҡытыусынан башлана. Ысынлап та, әгәр дә уҡытыусы һәр яҡлап та үҙен ижади ҡарашлы булһа, балалар ла ижадҡа ынтыла. Ошо көндәрҙә генә Азалия Борисовна шундай яңылыҡты ишеттек. Владимир Путин мәктәп уҡыусыларының контроль эштәрен кәметеү, өйгә эштәрҙе кәметеү кәрәк дигән фекер әйтте. Нисек ҡарайһығыҙ? Кәметеү ниндәй нисбәттә булырға тейеш? Ниндәй өй эштәрен мотлаҡ бирергә кәрәк уҡыусыларға, ҡайһыларын ысынлап та кәметергә мөмкин? Өйгә эштәренә килгәндә беҙ уларҙы дөйөм талаптар буйынса бирәбеҙ бит инде. Улар беҙҙең норматив буйынса былай да ашып китмәйҙәр бит инде. Өйгә эштәргә килгәндә өйгә эштәрҙе бирергә кәрәк тип һанайым. Сөнки беҙ уҡыусыларыбыҙҙы дәрескә, телгә, предметҡа һөйөү тәрбиәләмәһәк, улар беҙҙең бәлки шул гаджеттарға, телевизорҙарға күберәк ваҡыттарын бүлә башлайҙар. Өйгә эштәрҙе биреү кәрәктер тип һанайым. Һәм был яуаплылыҡ та үҙенә күрә яуаплылыҡ тәрбиәләүҙә шулай бит. Ысынлап та, өйгә эштәрҙе биреү менән беҙ уҡыусыларҙа яуаплылыҡ та тәрбиәләйбеҙ. Бына әйтегеҙ әле, конкурста ҡатнаштығыҙ, конкурстағы дәғүәселәрегеҙҙән, үҙегеҙҙең коллегаларығыҙҙан һеҙ ниндәй тәжрибәгә өйрәндегеҙ? Нимәләрҙе үҙегеҙҙең эшегеҙҙә ҡулланырға тигән һығымтаға килдегеҙ? Конкурста бөтәһе 55 уҡытыусы ҡатнашты. Ысынлап та барыһы ла бик етди әҙерләнеп килгәндәр. Һәр береһенең оҫталыҡ дәрестәрен ҡарап хайран ҡалдыҡ. Үҙебеҙ өсөн күп яңылыҡ алдыҡ. Ысынлап та бөгөнгө көндә башҡорт телен заманса технологиялар менән, яңы алымдар менән үткәреү өсөн барлыҡ шарттар да, уңайлы шарттар да булдырылған. Һәм мин әлбиттә буларҙы барыһын да ҡулланырмын тип ышанам. Конкурс ваҡытында иң ҡатмарлы этап һеҙҙең өсөн нимә булды? Ҡатмарлы этаптарҙың береһе пресс-конференция тип әйтер инем, сөнки пресс-конференцияға барғанда ниндәй һорау булырын, нисегерәк яуап бирергә, алдан әҙерлек булмағанлыҡтан барыбер ҡаушайбыҙ бит инде, һәр кемдә ҡаушай. Һәм ысынлап та һорау биргәндә лә уйлап бирергә кәрәк, дөрөҫ һорауҙы аңларға кәрәк. Һәм был конкурс этабы, пресс-конференция этабы беҙҙең тура эфирҙа барҙы. Һинең яуап биргәндәреңде барлыҡ уҡыусыларын, район халҡы, республика халҡы ҡарап ултыра бит инде. Шуның өсөн бик яуаплы булды. Уларҙан һорау булдымы? Үҙегеҙҙең коллективта? Үҙемдең коллективымда ҡыҙғанысҡа күрә һорауҙар булманы. Ниндәй ҡыҙыҡлы һорауҙар булды һеҙҙең өсөн? Бына һорауҙарҙың ҡайныһы иң ҡыҙыҡлыһы һәм бәлки уйландырғаны булғандыр? Иң уйландырылған һорауҙар ул башҡортлоҡ кемдән башлана, нимәнән башлана тигән һорау булды. Һуңғы патриотик темаға уҡыған китабың тигән кеүек һорауҙар булды. Бына һөйәрлек тураһында ла һеҙҙең менән һөйләшәйек. Һеҙ үҙегеҙҙә класс етәксеһе, шулай бит мәктәп уҡытыусылары ла һәр береһе класс ала, тәрбиәләй һәм әлеге ваҡытта класс етәксеһенә лә илһөйәрлек рухын тәрбиәләү балаларҙа тигән бурыс ҡуйыла һәм ғөмүмән иғтибар үҙәгенә алынды. Һәм йыш ҡына ошо илһөйәрлек тәрбиәһе биреү тигәндә тарих дәрестәренә ҡайтып ҡала. Туған тел дәрестәрендә, әҙәбиәт дәрестәрендә илһөйәрлек тәрбиәләп буламы? Һәр дәрестә лә беҙ метапредмет тигән төшөнсә бар бит инде. Беҙ башҡа предметтарҙан да ҡулланып китергә тейешбеҙ. Беҙ башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытабыҙ ғына тип түгел, беҙ тарихҡа ла, музыка дәресенә лә таянып, мәғлүмәт биреп китергә тейешбеҙ. Туған яҡ тураһында әйтәсегеҙ? Туған яҡ тураһында, әлбиттә. Туған яҡҡа беҙ һөйөү тәрбиәләргә тейешбеҙ. Туған республикабыҙға, туған телебеҙгә ҡарата һөйөү тәрбиәләргә тейешбеҙ. Һәм уҡыусыларыбыҙ беҙҙең бар көсөн һалырға тейеш ошо республикабыҙҙың үҫеше өсөн. Әлеге ваҡытта һеҙҙең класс нисәнсе тамамлай? Минең уҡыусыларым быйылғы уҡыу йылында 9-нсы синыфты тамамлай. Улар өсөн бик яуаплы осор дәүләт имтихандары тора. Тәүгә имтихан бирәләр? Тәүгә имтихандар. Һеҙҙең предметта һайлаусылар бармы? Башҡорт телен, Аллаға шөкөр, йыл һайын Иҫкисибай урта мәктәбендә уҡыусыларыбыҙ һайлай һәм яҡшы һөҙөмтәләргә бирәләр. Быйылда уҡыусыларығыҙға Быйылда минең уҡыусыларым әлбиттә башҡорт телен һайланылар. Беҙ улар менән ныҡлап әҙерләнәбеҙ.
туган телебезгә бар һөйүбезне күрһәтеп, ала бирһә, имтиханды 5-кә генә тапшырырбыз дип ышанабыз. Уңыштар теләбез укучыларыгызга. Инде һеҙҙең дә шулай уҡ бер ҙур имтихан көтөлә. Һеҙ хәҙер республиканы бөтәрәсәй уҡытыусылар конкурсында күрһәтергә тейешһегеҙ. Әҙерлек башландымы? Әҙерлеккә килгәндә, ысынлап та, ул конкурс тамамланып, барлык һөҙөмтәләр билдәле булгандан һуң, ҡотлауҙар ҡабул иткәндән һуң, әҙерлекте башланыҡ дип әйтергә була. Шунда уҡ башланыҡ. Шунда уҡ башланыҡ. Минең ижади төркөмөм ул башҡорт теле уҡытыусылары Баймаҡ ҡалаһының Лиза Урал ҡыҙы, Айгөл Әнүәр ҡыҙы һәм беҙҙең Иҫке-Сибай урта мәктәбенең информатика уҡытыусыһы Гөлгинә Маратовна, улар минең менән Өфө ҡалаһында бергә республика этабында йөрөнөләр һәм бергәләшеп беҙ ошо республика кимәлендә үткәреләсәк конкурсҡа пландар ҡора башланыҡ. Бөтәрәсәй кимәлендә. Бөтәрәсәй кимәлендә үткәрелгән конкурста ысынлап та пландар ҡорҙоҡ. Ул быйыл көҙ Ҡазан ҡалаһында була, яңылышмаһам, шулай бит? Эйе, Ҡазан ҡалаһында буласаҡ, сентябрь айында һәм тәүге туры уның август айында медиа визитка менән башланып китә. Бик күңелле йәй көтөрә тимәкәбең. Уңыштар теләйбеҙ һеҙгә был конкурста, еңеүегеҙҙе теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла башҡорт теле мәҙәбиәте буйынса йыл уҡытыусыһы 2024 конкурсы еңеүсеһе, Баймаҡ районы Иҫке-Сибай урта мәктәбе уҡытыусыһы Азалия Ибраһимова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.